Martua Debata di angka pangidoanta di partuaon ni natuatua nami on, asa jumolo ma alualuhon damang ma jo tu Amanta na martua Debata. Mauliate ma Batara Guru. Nuaeng pe na mangolu do angka na porsea i nang pe naung marujung ibana. Di angka sumangot ni angka natuatua nami angka naung jumolo manjoloani hita sian portibi on. Asa tangi tutu hami saluhutna angka di simangot natuatua i, natuatuanta i. Alualuhon damang ma jo tu sumangot ni angka natuatua naung parjolo manadingkon hita. Mauliate pande nami, nuaeng pe. Ala tangkas do tutu angka raja pargomgom na i luat on, na mangalean angka tingki dohot inganan di partuaon ni natuatua nami on. Alualuhon damang ma jo tu raja pargomgom. Mauliate ma pande nami. Nuaeng pe. Sianjur Mulamula, Sianjur Mulatompa, mula ni ruma ijuk, mula ni ruma gorga, angka na pantas marbisuk jala na pantas marroha. Suang songon i ma nang di hami saluhutna di pudian ni natuatua nami on, asa baen damang ma gondang mulamula, las padomu ma tu gondang somba i. Horas. Nuaeng pe pande nami. Las on ma gondang liatna, las on ma gondang borhat-borhat ni natuatua on marpungu di alaman. Asa anggiat liat panggabean, liat nang angka parhorasan di pinompar ni natuatua nami on tu angka tingki na laho ro. Baen damang ma gondang liat-liat dohot gondang borhat-borhat ni natuatua on marpungu di alaman. Baen ma pande nami. Horas. Horas. Mauliate ma pande nami, nuaeng pe. Mauliate ma di parpunguanta sadari on, mauliate ma tu Debata Pardenggan Basa i. Dison dijahahon hami ma jujur ngolu manang riwayat hidup ni damang on. di damang na marujung ngolu on. Tubu ma damang on tanggal 19 Februari 1962 di Tapian Nauli. Dibaen ma goar di damang nami on Monang Purba. Ia damang nami on, i ma anak ni ompung nami na hinan G. Purba atau Ompung Hermanto dohot ompung boru nami na hinan T. Boru Manalu. Ia tubu ompung na hinan opat ma, dua ma baba dohot dua boru. Tanggal 5 Desember 1980, marhasohotan ma damang on tu dainang nami R. boru Sitohang, boru ni raja i sian huta Sitohang. Ia damang on dohot dainang nami on jumolo do tinggal di huta Sitohang, jala pinda ma muse maringanan di Sidikalang, Mangkalang Baru on. Dipasahat Tuhanta do dua anak dohot opat boru. Ia anak siangkangan i ma na margoar Sudirman Hermanto Purba, Ama Kristofel na hinan. Mangalap boru ni raja i D. boru Aritonang sian huta Bulu Duri. Dipasahat Tuhanta do tolu anak dohot dua boru. Ia anak paduahon i ma au, Rejeki Purba, ndang marhasohotan dope. Ia boru siangkangan na margoar Marni boru Purba, Mak Putri, na marhulean ma tu anak ni raja amangboru nami Saragi sian huta Saridolok. Dipasahat Tuhanta do dua dakdanak, sada ma anak dohot sada ma boru. Nasida tinggal ma di Medan. I ma boru sipadua, Santri boru Purba, Mak Tekcang, na marhulean ma tu anak ni raja amangboru nami, i ma Wijaya halak Cina sian huta Medan. Dipasahat Tuhanta do tolu dakdanak, i ma dua anak dohot sada boru. I ma boru sipaitolu, Dewanti boru Purba, Mak Dabin, na marhulean tu anak ni raja amangboru nami, Manik sian Kecupak, sian Sukarame, dipasahat Tuhanta do dua anak tinggal di huta on. I ma boru sipaopat, Lendi boru Purba, ndang marhulean dope. Anggiat ma damang inang soripada, diboan hamu ma di bagas tangiangmuna, asa hatop hami marhasohotan dohot marhulean. Jadi, pungu ma pinompar ni damang nami, damang on, anak dua, boru opat, parumaen sada, hela tolu, pahompu sian anak lima, pahompu sian boru pitu. Jadi pungu ma sude pinompar damang on 22 halak. I ma, dung sangkap ni jolma na saut, hape ingkon sangkap ni Tuhan do tu ganup hita jolma. Dialap Tuhanta ma damang on marujung ngolu di tanggal 11 Maret 2022. Tung mansai godang do poda dohot hata na uli na denggan dipasahat damang na uli lagu on tu hami pinomparna. Benget situtu do damang on di tingki parsahetonna. Marbinege ma Amanta Debata na martua, anggiat di tangiangkon tangiang dohot pangidoan ni amanami on, asa tung anggiat sahat pasupasu tu hami pinomparna, maninggalhon tua dohot sangap. Songon i do riwayat hidup manang jujur ngolu ni damang na huhaholongi hami on, anggiat ma piningalon ni damang di hami pinomparna mandapot pasupasu sian Tuhanta pardenggan basa i. Marhitehite hata poda na uli na denggan naung pinasahat di damang on, sai anggiat ma damang on dijalo Tuhan pardenggan basa di lambungna. Molo pe di tingki parngoluan ni damangnami on adong pambahen na hurang tu angka amang dohot inang soripada, hami sian pinompar mangido maaf tu hamu amang dohot inang soripada. Nang songon i do molo pe adong tong utang dohot piutang manang singir ni damang on tu rade do hami manggarap dohot manjalosa. Sai Tuhanta do Debata na martua mangaramoti hita saluhutna. Mauliate ma. Songon i ma jujur ngolu ni damangnami on. Maranggi na mardongan tubu di pomparan ni ompunta Sitoga Purba. Tangkas do tutu, torop hahana, torop anggina, maribur dohot boruna. Nuaeng pe partingkian on, dipasahat hami ma jumolo tu raja i haha dolinami Patumpukun. Na uli jala na denggan do i, asa di hamuna angginami na adong dison, tarlumobi ma na di huta on, Girsang Siboro Tarigan. Ala na salelengna on rap pungu do hita dison, angka amang. Di hamuna angginami Girsang dohot Tarigan, dohot siborok, bona ni hasuhuton dison. Mansai lungun do pangkilalaan nami. Hubereng hami. Jala huboto tangkas pardalanan parsahitan ni anggi nami, i ma si Monang Purba on. Silaon-laon ni ari jotjot do hami pungu rap dohot ho. Jamjam onom mulak ma hami tu tonga ni bagas nami be. Alani sidohononku tu hamu boru nami hela dison, tarlumobi ma tu hamuna hela nami Saragi. Lae, hela Saragi. Huboto do tangkas hamuna do boru siangkangan tubu ni anggingkon. Ni on angka tinodohonmu, godang dope na naeng sikendalihononmu. Simatuamuna dison dalan parsahiton. Pos do roha nami, na rade hamuna laho manganjuanju parsahiton ni anggi boru dison. Anggo mambaen asa las rohamuna, ndang boi hami mambaen las rohamuna. Na pasti mulak do hami sian tonga ni inganan on, mulak do hami sian tonga ni bagasmu tu ganup pangulunan nami be di tonga ni bagas nami. Alani pasahat hamu ma ngolumuna, pasahat hamu ma pardalananmu. Anggo pardalanan ni anggingku naung marujung ngolu on, olat ni songon on nama i. Pos do roha nami di haroro nami tuson, sian hami hulahulamuna Patumpobol, tuan ni dolok Pargodong dohot Balige Raja. Ingkon gabe lumbang pangkilalaanmu jala di haroro nami. Pos do roha nami, ndang alani sibaenon ni tangan hami ro tu tonga ni inganan on. Alai molo tung adong pe dipatupa hami songon ganti ni ilu manetek tu hamuna, ndang alani godangna asa nieahan, alani otikna asa nitinggalhon. Molo tung so sadia pe na boi tarpasahat hami dohot na nijalankon di angka nantulangmu, ba, las ma roha ni badanmu, las ma nang roha ni tondimu. Songon i do nang tu ho anggia parkanopan dohot anggi boru dison, inang boru Galingging. Diboto hami do tangkas jujur ngolu ni anggingkon. Hamuna do puang na boi paingot-ingothon angka helanta on. Hamuna do na boi laho gabe manogu-nogu halak on tu angka jampalan na dumenggan dope. Tarlumobi pamerenganku sian ho inang boru Galingging. Pangkataionta na borngin, huboto do mansai las do rohangku mambege angka hata na pinasahatmuna i. Sude do diparrohahon hamu pardalanan ni marga Purba na adong di huta Kanopan, songon i nang angka na dison. Boi disan diparrohahon hamu, tarlumobi ma ni on angka borunta on dohot helanta on. Ingkon urupanmuna do di harohaon dohot di pingkiran dohot laho mambaen angka teladan tu joloan ni ari on. Inang boru Galingging, pos do roha nami, nang pe songon ina tinodohon ni anggingkon hamu, gabe boi do hamuna na laho mengendalikan angka sude hela nang keluarga dison. Alani hudokkon ma tu hamu, asa dokkononku ma songon hata parpudi tu hamuna, inang boru Galingging, songon hata ni umpasa ma sidokkonon nami: Bagot na madungdung ma i tu pilo-pilo na marajar, salpu ma di hamuna hasuhuton bolon na lungun, sai ro ma angka na jagar. Di hamu saluhutna hahanami nang angka ibotonami. Gabe. Na tarida do hatahononnami. Diida hami tutu sada do rohamuna paborhathon na tua-tua on. Dos rohamuna mangulahon angka paradaton i. Jala i do tutu na taparsinta di hangoluan on. Asa di pudian ni natuatuanta naung sarimatua on. Asa dohononnami ma tutu songon na nidok ni situatua: Asa sitorop dangkana ma sitorop rantingna, rimbun ma dohot bulungna. Asa torop maribur ma tutu hahana, torop maribur ma pomparan ni anggina, las mangihut ma dohot boruna. I ma tutu. Jala las domu tusi ma tutu di tangiangnami saluhutna angka na mardongan tubu di pomparan ni ompunta si Toga Purba i. Asa hata ni ompunta i do na dihatahononnami. Ndada pola na hera hata pasupasuan. Asa balga ma tiang ni ruma, balga ma tiang ni sopo. Nunga sahat tutu umur ni natuatuanta on sarimatua. Asi roha ni Tuhan i tutu. Sai umganjangan ma umurna, jala umgabean ma saluhutna na tinadingkonna angka na umposo. Ima tutu. Jala asi ma sian tongatonga ni punguan ni Toga Purba, na rap do hami, na rap do hita saluhutna dohot natuatua on. Adong do ipatupa punguan i songon dalan mangurupi hamuna. Na songon dia pe balgana, na rap do hita mamutushon, jala na rap do hita manjalohon. Asa on pe ipasahat ma jo jumolo sian punguan ni Toga Purba. Asa molo tung tu gula be i, tu tonggina ma gula, molo tung tu sira ma i, tu ancimna ma sira pangkeonmuna, asa niris timbaho ni ampeon tu salean, di punguan ni Toga Purba na mangalean angka partangis tu hamuna, las ma rohamuna manjalo, tu unena ma punguan ni Toga Purba na mangalean. Lagi bona ni hasuhuton. Di parlao ni lae on, memang tonggo di bagasan lung ni roha hami angka gellengmu. Mardomu hubereng hami nangkaning, inang bao, tong di bagasan parsahiton. Anggo sidohononnami angka gellengmu angka amang, tu angka tu paribanku. Ndang tardok hami manang na dia anggo na laho mangurupi hamuna. Alai pos rohanta tu Tuhanta i. Anggo tondi ni lae on, tarsurat di Psalmen 25 ayat 13, nunga sorang di hasonangan be anggo tondina i. Alai pinomparna na tinadingkonna i manian tano on sogot. Ahuhon hamu ma i tu Tuhanta, jala pasahat hamu, asa manian pasupasu hamu di pudi ni laenamu naung sarumatua on. Hubereng hami, inang on na marsahit, na tongtong markursi roda sahat tu saonari. Didok hamu di papan bunga, ro ma hamu tu ahu na loja jala na sorat, asa hupasonang hamu. Tarsurat di Mateus 11 ayat 28, ro ma hamu na loja jala na sorat, asa hupasonang hamu. Songon on sahit ni inang bao on, tung mansai borat do memang uruson. Tung sai borat do memang laho paturetureon. Alai dos ma rohamuna angka pariban dohot angka laengku inang bao, laho mangurus inongta on, asa anggiat lam bengar haduan hilalaonna. Pasahat hamu sude na piningkiran rohamuna tu Tuhanta i. Ai didok do di na tarsurat i, roha na holsoan jala tondi na magopu i do pelean na mangolu tu Tuhanta. Roha na holsoan jala pelean tondi na magopu i do pelean tu Tuhanta. Antong pelehon hamu marhitehite tangiangmuna tu Tuhanta i, asa anggiat tu angka joloan ni ari on lam tu malumna sahit ni inang bao on di jolomuna manang di jolonta. Di ulaonta di bagasan na sarimatua, partangiangan sarimatua te. Lumobi ma di hita na marhahaanggi, mauliate do dohononnami songon paidua suhut hami di tongatonga ni ulaon on ate. Ala hubereng hami do holong ni rohamuna dohot denggan ni basamuna, songon i ma rupani nang dohot angka borunami pe helanami, las rohanami ate. Anggiat ma parhitean ni ulaonta di bagasan sadari on, tu ari na mangihut di hita na marhahaanggi, asi ma roha ni Tuhanta, sai ditambai ma di hita rupani dos ni roha, asa saurdot tu dolok hita, saurdot nang tu toruan. Songon i ma nang dohot di angka borunami, saluhutna dohot angka helanami ate. Asi roha ni Tuhan i marhite angka tangiangnami angka hulahula, angka boru, di haulion angka na pinasahatmuna i. Sai Tuhanta ma na mamasumasu saluhutna gabe ni na niula. Sinur ma nang hapapahanan di hamu ditumpak asi ni holong ni roha ni Tuhanta i. Tung i ma pangidoannami tu Amanta na martua Debata, laos sisahaphononna di hamuna saluhutna angka na marholong ni roha di hami. Laos songon i ma ra di hamu amang bona hasuhuton ate. Sebenarna molo angkang on Sai rap pinaihutihut do ate. Jala molo di tingki hahipason ni angkang dohot angkang boru, molo iba rupani marguru do tu haringgasonmuna taringot di paradatan on ate. Alai songon i ma huroha turpuk angkang ate, angkang boru di ho jo parjolo ate. Ingkon dipatupa Debata do nangkin parsahiton i di ngolum. Gabe dalan ma i parsingkolaan di angka hami na mangolu ate. Songon i ma di hamuna saluhutna pinompar ni dahahang on, borunami, helanami, songon i ma dohot abungnami dison dohot angkang boru ate. Asa boi rupani di bagasan parsahiton ni angkang on, gabe lam sada ma nang tangiangmuna lumobi manangiangkon dahahang on di pudian ni angkang on, anggiat tung asi roha ni Tuhanta i marhite di tangiangta lam tu sehatna tu angka ari na naeng ro. Asa dapot nian pinta ni ulaonta di bagasan sadari on marhitehon angka tangiang ni angka hulahulanta na liat na lolo ate. Sahat ma i dipasahat Tuhanta tu hamuna saluhutna, lumobi ma di hahanami, anaknami ate, na so marhasohotan dope, songon i ma dohot di borunami dohot di helanami. Angkang na basa, ndang ala ni sipatupaon ni tangannami na boi tarpatupa hami laho mangurupi hamu. Alai i do parbue ni tangiangnami, manang na songon dia pe di panjalangnami laho maradophon hamu, haha. Uli ma roham manjalo. I ma hitehite ni tangiangnami tu Amanta na martua Debata. Asa anggiat nian marhitehon ulaonta sadari on gabe dapot angka na uli angka na denggan tu hamuna angka na naeng ro. Na malonami, parmusiknami, asa sahat na uli na denggan di las ni rohanami pintaon ni ulaonta di bagasan sadari on. Hami naeng pasahathon angka dalan ni parhitean ni tangiangnami ma tu bona hasuhuton. Baen damang ma jo gondang na hombar tusi. Oh, ijo do, Bang. Dison, dison, dia baen hamu dison. Ma di hita na marhahamaranggi pomparan ni Ompu Raja Baliga Raja, suang songon i dohot haha doli, nang saluhutna ma hamu anggi doli, di hita na marhahamaranggi mardongan tubu marga Purba, suang songon i dohot di hamuna saluhutna boru nang ibebere nami. Di partingkian on, i ma di na marujung ngolu ni damang on, di partingkian on ro do tu hamuna songon mangalean angka hata apul-apul, hata na uli na denggan tu pinompar ni damang on. Anggiat ma tu tingki ari na mangihut di angka marhitehon angka tangiangmuna, amang inang, nang di hamuna angka boru nami. Saut ma antong di angka tangiangmuna i. Tu tingki ari na mangihut dapot ma angka na uli. Dohonon nami ma songon nidok ni natuatua: Asa magot na madungdung ma tutu tu pilopilo na marajar. Salpu ma tutu di hami angka na lungun. Ro ma tu pudian on angka na jagar. Angka raja ni dongan tubu, ndang tarbalos hami saluhutna pambahenanmuna i. Sai Debata ma baloshon i tu hamuna ganup marsadasada tu tingki ari na mangihut. Asa tung tangkas hita angka na marhahamaranggi songon nidok ni natuatua: Tampulan ni sibaganding di dolok ni Pandingdingan. Horas ma tutu hita na marhahamaranggi, tongtong hita marsipairingiringan. Jala mangido dope hami sian bona ni hasuhuton tu hamuna, lumobi ma di hamuna anggi doli, si Raja Parhorbo nang si Gulang Batu pe. Hami mangido dohot gomos, asa tongtong boan hamu di tangiangmuna, jala pos do roha nami di ulaonta sadari on, patureonmuna dohot denggan, jala dipasupasu Debata hita laho mangulahon ulaonta. I ma elekelek nami tu hamuna saluhutna, nang di hamuna pe angka amangboru nami, iboto nami, bere nami, mauliate godang ma dipasahat roha nami. Martambatamba ma angka na uli tu hamuna boru nami dohot bere nami. Dohonon nami ma tu hamuna boru nami dohot bere nami, asa tu tingki ari na mangihut, martamba ma angka na uli, martamba ma na denggan, tumpahon ni asi ni roha ni Debata di saluhutna angka pansarian nang angka parkarejoan pe di hamuna angka boru ibebere nami. Asa tu sanggar ma amporik, tu lobang ma satua, gabe ma na niula ni tanganmuna, sinurak hampahampaanmuna. Jala tu dia pe hamuna angka boru nami dohot amangboru nami nang angka lae nami mangalangka, tusi ma angka dapotan angka parsaulian. Ihuthon ma muse, parngingian ma jo parjolo. Di hita na marhahamaranggi di pomparan ni Ompu si Raja Baliga Raja. On ma di hita saluhutna. Jalo ma bang, jalo ma bang. Ngian tusi ho i na, i ma. Ya. Ihuthon ma muse. Pasahat ma tu anggi doli songon parsaut Parhorbo nang si Gulang Batu. Gabe. Ihuthon ma muse tu. Ende nami. Nga tung angka sahat na uli, sahat angka na denggan di hami saluhutna liat lolo na mardongan tubu pomparan ni ompunta si Toga Purba, suang songon i nang boru nami. Asa nitaho mual na tio binahen tu panuhatan, bahen damang ma sitiotio, laos padomu ma tu hasahatan. Horas, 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 horas. Jadi do, sanonna ma hita anggi doli, rap ma hita. Mauliate. Mangulahon ulaonta, sidok boti ma sian hami haha dolimuna. Mauliate, raja ni haha doli. Raja ni tulang nami Manalu. songon i ma di naung bongot hamu marpogo di alaman, di hamu raja ni tulang nami, bona tulang, suang songon i nang bona ni ari nami Manalu. Partingkian on dipasahat hami ma tu hamu angka tulang. Gabe ma jala horas. Boha, andorang so tamulai, nga singkop songon na pajongjong nami, manang sabolon do hami, denggan hita. Ulaonta di bagasan sadari on, di bagasan hahipason, i ma di partuaon ni na pinupus ni tondi nami, di naung dialap Tuhanta sian tongatongamuna. Nunga ro hami angka raja nami, raja ni amangboru. Gabe tulang. Tung songon on pe haroro nami, nian torop do hami angka tulangmu na adong di kota Sidikalang on dohot na sian bona pasogit. Alai ala angka halangan na uli, molo tung on pe hami na ro nuaeng sian tulang dohot bona tulang dohot bona ni ari dohot angka paribanmu dohot angka bere nami, las ma rohamuna, ndang mangorui sangapmuna. Mauliate tulang. Di haroro nami. Jadi tarsongon ma tabaen, Bapa. Molo mangkatahon boras piran on, nunga sada hata ma hita. Dapothon hamuna, huboan hami do boras pir, dalan nami martamiang, asa dapot songon didok ni situatua, asa pir ma pongki bahulbahul pansarongan, pir tondimuna antong, lujuluju di hamuna nang angka pangomoan. Ima tutu. Laos songon i do, adong do na masa na di hami an, eme na marlundu na huboan hami di ulaonta di bagasan sadari on, dalan nami mangido tamiang ma i, anggiat di pudian ni na pinupus ni tondi nami on, di angka pinomparna saluhutna. Marlundu ma antong panggabean, marlundu nang angka parhorasan. Ima tutu. Jadi laos songon i do. Udut ni adong do hupatupa hami angka ulos panggabean tu hamuna saluhutna, dohot on, ala nunga tolu versi hami na ro on, parjolo ma, nga dos rohangku dohot angka bapangkon nangkin, parjolo ma hupasahat hami ma tu bapatua sibaen saput, patorang ma bapatua, lean ma angka hata pasupasu i tu angka na pinupus ni tondinta on. Pinasahat ma tong, dos ma rohamu bapatua. Jadi santabi godang ma di luluan na torop. Jadi suang songon i ma di hamu ianakhon nami, bere nami, bere baoa nang bere boruboru. Tatangihon, tatangihon tulang. Songon naung pinatorang ni dongan tubu nami nangkin na dison tulangmuna. Songon ulos panggabei tu hamuna angka ianakhon ni lae nami on, ba patorangon nami ma jo tu hamuna saluhutna. Na uli, na uli tulang. Jadi na parjolo, ba piga te hamu anakhon ni, onom hamu anakhon ni lae on, ris ma sada be baoa dohot boruboru. Pintor ris hita annon. Ate, nga tatangi hita. Songon i ma di hamuna na malo nami. Naeng mangampehon ulos ma hami tu angka na pinupus ni tondi nami on. Asa ulos panggabe, asa ganjang barita gabe, ganjang barita horas di pudian ni na pinupus ni tondi nami on di angka pinomparna saluhutna. Baen jo amang jo gondangna na hombar tusi. Oke. Ora. Jadi songon hatangku nangkin, ala rap do hami dohot sijalo bona tulang dohot bona ni ari. Las kebetulan i do ate bapa. I do i, sada do sijalo bona tulang dohot bona ni ari. Jadi, dohot on hulehen hami ma partingkian tu hamuna, Bapa. Punguan na marhabot ni roha. Di hamuna berenami, pahompunami. Hombar tu konsepmuna, di rencanamuna, di na pasidung ari-arina berenami, pahompunami nuaeng di bagasan tingki on. Ro hami bona tulang dohot bona ni ari. Ai i do maksudhu, ala hita do tong. Olo tulang, olo tulang. Ala hami do bona tulang, hami bona ni ari. Na uli tulang. Jadi sian dos ni rohanta, molo sian bona tulang, opat ma nangkin ulos. Sian bona ni ari, tong ma opat. Jadi boha pardalanna? Sahali pasahathon ma hami, tong ma dua hali ake. Dua hali pasahathon ma hami annon, parjolo ma hupasahat hami sian bona tulang, dung i marudut ma muse sian bona ni ari. Na uli, na uli tulang, na uli. Jadi, anggo parbagian ni on hulala hamu do na umboto on asa ise na manjalo annon. Las ma rohamuna ge, molo ro hami annon pasahathon. Opat nangkin sipasahatonnami sian bona tulang. Na uli, i do tulang. Ake, pasahathon dalan tangiangnami tu pamoruonnami nuaeng dison. Baen ma na hombar tusi. Jadi songon i do ma tong. Ala hami do tong sian bona ni ari. Na uli tulang. Ba tong mardos ma rohamuna tu hasahatan ni on na laho pasahatonnami annon. Mardos ni roha ma hamuna. Nga, oke. Lanjut ma, amang parmusiknami. Jadi andorang so sahat tu punguan ni Toga. Hita mandok mauliate tu Tuhan, ala dipaloas hita patupahon adat Batak na hombar tu lomo ni roha ni Tuhanta. Angka bere pahompu, hami ma bona tulangmuna, hami ma bona ni arimuna. I do tulang, i do tulang. Nian torop do hami. Alai ala alasan na uli do alasan ni angka tulangmuna, ompungmuna. Marboha-boha ma hamu. Rap martangiang hita tu Tuhan asa di pudian ni berenami on, Di hamuna saluhutna keluarga na tininggalhonna, mamasumasu Tuhan. Anggiat ma angka dakdanak metmet imburimbur magodang. Tu pistarna angka dakdanak na di parsikolaan, dapot rongkap ma na so tubuan rongkap. I ma tutu, Tulang, i ma. Tubuan anak tubuan boru ma na so tubuan anak tubuan boru, pasupasuon ni Tuhanta. Tarlumobi di boru nami na di bagasan parsahiton. Hami pe tong martangiang ma tu Tuhan, asa di pudian ni bere nami na sarimatua on, mamasumasu Tuhan. Dipatulus ma saluhutna angka na nisangkapan ni rohamuna. Jumpangmuna ma na nijalahanmuna, dapotmu na niniuluanmuna. Marhitehite parpunguanta di bagasan tingki on. Tatangihon, tatangihon. Di na ro hami nuaeng dison laho mandapothon hamuna, i ma di siala parmonding ni lae nami on. Huboan hami do tutu songon parbue pir manang eme na marlundu. Asa anggiat tutu tu joloan ni ari on marlundu ma di hamuna hagabeon, marlundu nang parhorasan. I ma tutu. Marlundu nang tong hasangapon di hamuna saluhutna, hamuna sahasuhuton, lumobi ma pinompar ni lae nami on. I ma tutu. Marhite i ma muse hupasahat hami tu hamuna ulos sitolop rambu. Asa pangidoan nami ma tutu tu Amanta Debata songon dalan ni tangiang nami. Asa tu joloan ni ari on tutu di hamuna saluhutna pomparan ni lae nami on. Asa tu pembenga sarimatua ma tutu angka na matua, imburimbur magodang ma tutu angka dakdanak. Asa di sudena angka na pinasinta ni rohamuna, sai anggiat ma tutu dipasahat Tuhanta i tu angka ari na mangihut. I ma tutu. Di sudena i angka pangidoan nami, asa dapot di hamuna i, parjolo ma tutu lului hamuna dos ni roha, asa anggiat tutu sada rohamuna manjalo angka pasupasu na naeng sipasahaton ni Tuhanta be tu hamuna. Jadi songon hata manauri hatangku tu hamuna, i ma marhite di tangiang dohot pangidoan nami tu Amanta Debata, asa sahat tu dipasahat Tuhanta tu hamuna saluhutna angka pasupasuna i. Asa dohonon ma songon hata ni umpama, asa balintang ma inna pagabe tumandalhon sude dongan. Horas ma hamuna saluhutna na marhahamaranggi, asal ma tongtong hamuna masipaolooloan. I ma tutu. Dison ro do hami sian tongatonga ni punguan Toga Manalu, boru, bere, ibebere na adong di Sidikalang on. Ala siparsidohot do amanguda on di tongatonga ni punguan i. Jadi ro do hami sian tongatonga ni punguan i. Molo tung songon on parjongjongjong nami sude di hamu angka anggi niba ate, las ma roha ni badan dohot tondi, i ma di parsarumatuaon ni amanguda on. Memang sabotulna au ma komisaris di Kalangbaru on sahat tu Batu Dua. Jadi sahat do anggaran dasar naeng pasahaton nami, i ma sian Toga Manalu, boru, bere, ibebere na adong di Sidikalang on. Las on ma hata nami sian hami boru na mewakili, na turut berdukacita do hami di parlahoan. Holan on do sidohonon nami, tarlumobi di hamu angka anggingku ate. So tung lupa hamu tu angka ompungmuna marga Manalu. I ma pesan sian hami, ba anggiat ma di pudian ni natuatua on, sai lam marbungaran ma angka pinompar ni natuatua on, manang di dia pe mangarerak. I ma tutu. Nang songon i angka ampara nami ate. Asa manang songon dia pe annon dipasahat sian tongatonga ni punguanta i anggaran dasar, hita do na mambaen i, jala hita do na manjalo i, hita kesepakatanta do i. Jadi manang songon dia pe annon isina songon ganti ni boras pir sian tongatonga ni punguan Toga Manalu, asa pir ma inna pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna pinompar ni natuatua on, sai lujuluju ma angka dalan ni panamotoan. I ma tutu. Pasahat ma. Tu inong. Olo. Songon i ma, Ompung. Gabe. Iya. Naeng dihuti angka nantulang nami, eme na olo marlundu. Tangiangmuna ma i tu Tuhan Debata, marlundu ma tutu panggabean parhorasan tu tingki ari na mangihut. Di hami angka na marhahamaranggi, lumobi ma di pinompar ni dahahang on. Mangihut ma dohot angka boras sipir ni tondi. Pir ma tutu pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondi nami saluhutna marga Purba. Lujuluju ma nang angka dalan ni pangomoan angka raja nami. I ma tutu. ndang marudut-udut saluhutna angka denggan basamuna i dipasahat hamu, i ma ulos na ganjang sitorop rambu. Di pudian ni abang on, tu tingki ari na mangihut di pinomparna, ganjang ma antong barita gabe, ganjang barita horas pininta ni ulaonta di partingkian on, lumobi ma di angka tangiangmuna angka rajanami. Nangkaning mangihut do muse di angka bona tulangnami, bona ni arinami marga Manalu. Mauliate bolon ma dipasahat rohanami angka tulang di angka denggan basamuna i, ndang tarbalos hami saluhutna angka pambahenanmuna i, sai Debata ma na mambaloshon i tu hamuna ganup marsa tu tingki ari na mangihut. Rajanami, raja ni hulahula, di na pasahathon angka parhitean angka pasupasu hamuna, na pantas ma antong hami ro mandapothon hamuna. Songon maniopniop hamuna, manombanomba hamuna saluhutna raja ni hulahulanami. Raja ni hulahula, adong hata ni na matua na mandokkon, ndang sundat pulung ia so sangkot jadi palia. Ndang sundat adat dohot uhum tung pe pambahenannami na so sadia. Na so sadia i angka rajanami, tangiangkon raja i ma asa anggiat martamba tu tingki ari na mangihut laho pasangaphon hamuna raja i tulangnami marga Manalu saluhutna. Antong mangaradi ma raja i asa ro hami mandapothon raja i. Gabe horas, mauliate ma, tapajolo ma saotik. Hita asa, oke, i ma, sallangka. Jadi mangaradi ma hita. Oke. Mangaradi ma hita. Adong. Angka ison do iba, ison. Ala. Jadi songon i ma. Di jolo ho amang, di jolo ho amang. I jolo ho abanganda, ho do i jolo. Ho do bapa. Ro ho tuson angkang, ho do bapa. Jadi songon i ma, i ma. Songon i ma amang pandenami, laho borhat ma hami mandapothon raja ni hulahulanami, maniopniop manombanomba raja i. Antong baen damang ma gondang somba i. Daong, uruton ma, ia. Emma tutu. He. Cek. Jadi songon i ma tulang. Cek. Olo. Ihuthon ma muse bona tulang Manalu. Suang songon i dohot boruna. Bona ni ari Manalu dohot boruna. Punguan ni Manalu. Punguan. Boha angka rajanami, atik boha hurang singkop. Mansai las rohanami. I ma tutu. Anggiat ma singkatna marlipat ganda di hamuna asa dapot songon nidok ni situatua, asa bona ni pudi di dolok ni Sitapongan. Martambatamba tong di hamuna angka na uli singkat ni naung pinasahatmuna. Lumobi ma nang siadongan. I ma tutu. Udut tusi nunga hujalo hami songon hasea ni ulaonta di bagas sadari on, asi ma roha ni Tuhanta, asa tong martambatamba na uli dohot siadongan di hamuna, asa anggiat tu angka tingkitingki na naeng ro, asa boi unsanga sian on jaloonnami sian hamuna angka pargellengonnami. Lumobi ma nang di ibotonami na mangkabaluhon na pinobus ni tondinami on, lam tu hipasna pamatangna, lam tu ganjangna umurna, tu angka tingki-tingki naeng ro, ate ito. Songon i ma, hulala. Jadi, gabe. Ba, dos roha. On ma ungkap hombung nami. Olo. Nga, mula ma. Jadi songon i do, tulang. Olo. Tangkas do i. Ala nunga simpul ulaonnami di bagasan tingki on maradophon pargellengonnami, asa sahat na uli sahat na denggan, asa tinahu ail tio, binahen tu panuhatan. Baen damang ma sitio-tiona i, las padomu tu hasahatan i. Mandok hita horas. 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 Tes. Jadi di hita rombongan. Jadi songon i, sahat ma nuaeng partingkian on tu raja i, hula-hulanami marga Sitohang. Rajanami, hupasahat hami partingkian tu hamuna angka rajanami. Tatomu, tatomu jo, annon ma jo inang. Asa itomu hami jo angka raja ni hula-hula. Annon ma jo inang. Annon ma jo inang, asa itomu hami jo hula-hula. Tulang, tulang. Tuson ma langsung. Horas ma angka lae, angka amangboru. Tarsongon on ninna rohanami amangboru. Gabe. Joujoumuna nunga sahat hami marpogu ni alaman. Holan on ma tung songon on pe parrohanami. Torop so piga hami hulahulamuna, pinompar ni ompu i Ompu Tuan Situmorang saluhutna. Rap do hami dohot bere ibeberenami. Rap do be hami dohot bona, dohot tulangnami marga Sinaga. Gabe. Alani i amangboru, ndang pola be marpanungkun hami tu hamuna amangboru. Ala tangkas do dipaihutihut mulai sian na bodari sampe sonari diboto hami do ulaon on. Jadi tarsongon i ma pabotohon hami di hasahatannami. Mauliate Raja Bolon, Raja Sitohang, Raja Sipitu Ama. Ibereng hami do hatoropan ni rohamuna dohot raja i marga Sinaga. Rajanami, asa tapangke partingkian on, langsung sali masuk ma hamuna, langsung ma dipasahat hamu angka sihuti ni angka nantulangnami, asa langsung annon hita marulaon. Amang pandenami, dapot angka na hombar tusi. Asa pasahat hami hamu. Olo, dapot. Tuson ma langsung hamu rajanami. Boru. Langsung bawa sahat tulang-tulang. Masuk hamu, hamu. Simanjujung. Masuk balon. Dipasahat ma tulang langsung. Maju ma saotik tulang. Asa siap, asa siap. Pajolo hamu rajaku, pajolo hamu. Jadi songon i. Gabe, amangboru. Cek. Ma di hamuna amangboru raja ni parboruon nami. Hami pe antong, tongtong do dohonon nami mauliate, paboa nang sahat hami di pogu ni alamanmuna na marampang na martua on, sigomgom na saisina on. Amangboru, hami pe las do roha nami. Hipas hami ro mandapothon hamuna amangboru tu pogu ni alamanmuna on. Gabe. Hamu pe hipas do didapot hami, i ma sian las roha nami. Udut tusi ma amangboru. Gabe, gabe tulang. Nangkiningan i amangboru, di na ro hami. Adong huti-huti ni angka ina songon boras pir na pinasahat nami. I ma tutu raja nami. Boras pir na boi ombasonna na marpasahat hami angka amangboru, las ma roha ni badanmuna, las na roha ni partondionmuna. Gabe. Asa dohonon nami songon hata ni boras pir. Asa pir ma pongki, bahul-bahul ma pansalongan. Pir ma tondimuna, jomuk-jomuk ma antong tu dalan ni pangomoan. I ma tutu raja nami. Tusi ma muse nangkin amangboru. Bagi pemilik mobil BK 8730. Marurat tu toru, TP 8730. Tolong digeser. Anggiat ma di hamuna amangboru nami, saluhutna parboruon nami, anggiat ma antong marurat ma toru, marurat tu ginjang. Jala eme na marlundu nangkaning, marlundu ma di hamu panggabean parhorasan. I ma tutu. Ari na mangihut on. Songon i ma dohonon nami amangboru, songon hata ni boras pir do eme na marlundu. Mauliate raja nami. Andorang so isingkop i raja i tu angka mangihut muse ulos na marrambu. Boha? Raja ni simatuamuna, i ma tulang marga Sinaga, las ma rohamuna. I ma tutu. Songon hata boras pir na huboan hami, asa pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan, asa pir ma partondionmuna saluhutna angka ianakhon nami, pahompu nami, julu-julu ma i tinading di bere nami on, di hamu angka pangomoan. I ma tutu. Alai, siganda sigaduan urat ni porum-porum, na sada gabe dua, na tolu gabe tolu on ma pasu-pasu i jaloonmuna. I ma tutu raja nami. Saotik dohonon nami. Gabe. Molo i hubege hami, hutangi hami ulaon on. Ulaon sarimatua ma, sarimatua do angka rajaku. I partua ni bere nami, i ma tutu. I ma dongan tubuna. Alai molo hami mandokkon, bere Sitohang na uli ma na denggan. Alai molo on, dohononku tu ho jelas. Ndang tujung be sibaenonmu tu beberekkon, sampe tua do paturun on. Gabe ma jala horas tulang. Bertanggung jawab do marga Sinaga mambaen on sampe tua. Nga ulos sarimatua on, ia huboan bereku. Gabe horas. Mauliate. Songon i ma soara sian hami marga Sinaga, mauliate. Santabi ma raja nami, tulang na basa. Hami pe sabotulna diantosi hami do i. Alai ndang melanggar hami sian hata ni tonggo raja. Dung dos do roha nami na bodari dohot raja ni parboruonta mandokkon ulos tujung. Jadi anggo alani i na pas do tulang. Alai manang boha pe, tung i pe nuaeng hami ndang pala dohonon nami be manang dia. Mauliate ma di tiroanmuna i tulang. Uduti ma, uduti ma tulang. Jadi songon i ma amangboru. Nangkin taringot di boras pir do eme na marlundu. Gabe. Pasahat hami. Sonari ba dalan ni parhitean ni pasupasu ma na sipasahatonnami, ulos sitorop rambu, ulos dapothon ma ompung doli saluhutna. Tarsongon on ma amangboru, parpeak ni manang partoring ni ulos manang pasupasu. Molo sian hami hulahulamuna marga Sitohang, godangna 13 lambar ma. Gabe rajanami. Sada, tarsongon on ma parpeakna hulala. Gabe, gabe tulang. Ia laenami on, diboto hami do onom ma ianakhonna. Dua ma i anak, opat ma i boru. Rinta ma i annon pasahatonnami sada be. Jala paduahon, huboto hami do adong pultak pagar ni amangborunami, laenami on. I ma manang pahompu panggoari. Sada ma annon tusi. Gabe. Na patoluhon, ba sada ma annon parsanggoman tu pahompu sian anak. Sada ma annon parsanggoman tu pahompu sian boru. Udut tusi ma muse. Huboto hami do laenami on, dua halak on na martinodohon. Tarsongon on ma tulang. Aek ni sihoruhoru ma sampuran ni siguragura. Leleng ma hamu saluhutna mangolu, jala saur ma hamu matua. Pasahat. I ma tutu. Pasahat, i do. I do, i do. Baru tu dia ma muse nangkin tulang, na singkop be di beremi. Mauliate ma amangboru. Gabe. Dia ma pahompunami, pahompu panggoaran ni amangborunami. Tuson ma tong hamu muse, tuson ma hamuna. Ai do. Pahompu. Pahompu panggoaran. Pahompu. On ma, on ma, on ma. Antong na begu boto ulubalang, on ma songon perwakilan di hita. Ro ma bapa, pasahat hamu. Pasahat ma, rajanami. Nion, tuson ma pasahat tulang. I do. Gomgom ma sude angka pahompumi. Olo angka beremi. Olo. I ma, pasahat ma. Sahat ma i na uli. Sahat na denggan. I do. Baru mangihut ma muse tulang. Muse tu pahompu sian anak. Pahompu sian anak ma muse. Pahompu ma sian boru punguan. Songon i ma pangidoan nami amangboru. I dia. Olo, dohot pahompu sian boru, tuson ho jo son. Tuson ho, sini dulu kau, anakku. Ah, ini. On ma pahompu sian anak. On sian boru. On sian anak, on sian boru. Olo. Tembak ma langsung. I do. Nion, nion. Nion tulang. Nion sian boru. I do. I do. Olo, sada be, sada be. On ma sian anak sian boru. Olo. Pasahat ma rajanami. Pasahat. Ah, pasahat hamu ma tulang. I do. Mamereng hutingkina. Olo. Iya. I ma tutu. Jadi nga sahat be amangboru. Gabe tulang, mundur lagi, mundur lagi kalian. Mundur lu lagi. Ala dua do. Asa tangkas do hita tongtong. Gabe. Haha manang anggi ni amangborunami on ma. Oh, tuson ma ho abanganda, i dia angkang boru. Ison jo hamuna, ison. I do. Pasahat ma abang. I do. Iboto ni amangborunta. Nion ma, masuk ma ho amang. Masuk ma ho, itu. I do, nion ma. Baru. Sada nai. Nion ma muse raja bolon. Olo. I ma tutu. Singkop. I dia ma muse angka rajanami. Ho do pantas non manjalo on da amang. Gabe, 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 mauliate ma tulang. Jadi singkop ni i, boha angka rajanami, nunga singkop be sian hamuna. Ia ma, sitorop pinompar hamuna saluhutna, raja ni amangborunami. I ma tutu. I ma tong, dohononnami ma, songon pampuli sinondok ni situatua, asa balintang pagabe ma na tinabotaboan. Arimuna ma gabe, ala ibereng hami do dos rohamuna marsipaolooloan. I ma tutu. Hupadua hali ma, asa horbo ni baniara ma, simanogot ma i las di palua, sibotari ma i las di babara. Iboto hami do, pinompar manang ni on, anak ni, adong angka gelleng ni laenami on. Di pangarantoan pe nasida sai unang ma mahua. Di tonga ni bagas pe antong dao ma so ada mara. I ma tutu. Asa hupatolu hali ma, asa timbo ma inna tiang ni ruma, timboan ma antong tiang ni sopo. Nunga timbo umur ni laenami on, umtimboan ma antong umurna di panomparna angka na umposo. I ma tutu rajanami. Sahat ma solu, sahat tu bontean ni Tigaras. Leleng ma hita na luhut mangolu, gabe ma hita jala horas-horas. I ma tutu rajanami. Antong tapasahat. Tapasahat hami ma jo tu parjolo, pe tu sosok da tulangna, tu borunami. Dia pe annon na boi dipatupa tangan nami, dalan nami mangurupi hamu, Amanta Debata ma tongtong na mangalehon pasupasuna. Asa diiris timbahon binatu salesalean. Horas-horas ma hamu marga Purba, keluarga besar na tininggalhon ni anggingkon. Nang songon i ma hami na mangalean. I ma tutu. Songon i ma hata sian hami boru Sipitu Ama. Mauliate ma pariban. Na songon soara ni ianakhon nami nangkiningan simatuamuna marga Sitohang. Didok na matua, molo horbo tali na tiopon, molo jolma hata na ingoton. Ndang na gabe tarbatas holong nami manang na pasupasu nami, tangitangiang nami tu Tuhan i tu hamuna. Ala songon i ma angka dos ni parrapotonta. Molo pe opat. Gabe raja. Pasahat hami sonang manang rohamuna. Mauliate raja nami. Pikiran nami, alai i konsep nami, molo hurang lehe annon hamu dapotan. Molo rencana nami, sada ma nian parsagoman di tubu ni i pahompu nami anak na dua. Mauliate raja nami, on ma imana raja nami. Sada ma muse tu boru sude. Boru. Tu boru sude, manang utusan pe. Utusan. Sada ma tu pahompu panggoaran, tubu ni anak sude. Oke. Sada ma tu pahompu tubu ni boru sude. Opat. Idia. Tubu ni boru, unga. Sinilah kau, nak. Oke, pasahat. Sini. Asa hubaen hatana, baen. Di sini, sini kau, sini. Baen. Asa hubaen hatana hata pasupasuan. Molo nga sai ampehon ate. Jadi didok na matua di hamuna angka pahompu nami. Ala nunga matua dolok bere nami on. Sada do on, sada on, sada on. Didok na matua, asa saringgit tonga tolu, sasungku tonga dua, mamasumasu sahala ni na parjolo, manumpahi nang Tuhan Debata. Pasahat hita. Pahompu sian anak. Nion, nion, nion. Pahompu sian anak, tulang. Oke. Gabe. I ma tutu. Nga singkop be raja nami, mauliate ma rajaku. Jadi songon i ma, ala sisada hasahatan do hita, pasahat hami ma tingki di hamuna ianakhon nami marga Sitohang. Nangkin hualap sangap, i hamu angka boru nami, molo pe na songon dia, hata nami ma hatanta sude. Gabe horas. Raja nami, ndang tarbalos hami saluhutna pambahenanmuna i. Sai Debata ma na mambaloshon i tu hamuna ganup marsada-sada tu tingki ari na mangihut, ditambai hahipason. Asa adong mangajar-ajari hami angka raja nami. Raja nami, di na ro hamu nangkaning pasahathon angka pasupasu. Tama do hami antong ro mandapothon hamuna. Songon marsomba tu adopanmuna, marsiuk-siuk maniuk-niuk hamuna tulang nami dohot nantulang nami. Antong mangarade ma raja i, asa ro hami mandapothon raja i. Jadi songon i ma, mangarade ma hita, tapatu, cek, angka na hombar. Amang pande nami, laho borhat hami mandapothon raja ni hulahula nami Sitohang, suang songon i dohot tulang nami Sinaga. Dapothon damang ma laguna, baen jo na sian Buku Ende i, Kasihnya Seperti Sungai. Emma tutu. Olo, sonari. Emma tutu. Tabaik. Pahatop hamu, pahatop. Pinta, pinta. hamu, hinsa. Pahinsa, pahinsa. Uduti tu sangap. Tong. Mangihut ma dohot boruna da. Boru ni Sitohang baen hamu tong. Boruna, i do. Horas ma. On ma tulang, ate. Singkop ni daon sihol na boi tarpasahat hami angka raja nami. Molo tung songon i pe, mamasumasu ma tondim. Tangiangkon ma hipas da angkang nami on. Da tulang da, pos roha nami siuk tulangmi, amang. I do. I do na martulang da bah. I do ah. Olo ah. Olo ah. Jadi songon i do raja bolon. Uhumna do i. Acara na marhulahula boru. Didok natuatua, tinahu tio binahen tu panuhatan. Bahen sitiotio da ampeon hasahatan. Baen da. Dapothon ompung doli.